7 cara melatih kucing agar nurut. 1. Berikan pendekatan emosional seperti mengelusnya dan mengajaknya bermain. 2. Latih sedini mungkin, terutama saat masih kitten umur 2-3 bulanan. 3. Panggil kucing dengan namanya. 4. Bangunlah kebiasaan atau rutinitas sedikit-sedikit tapi sering. 5. Berilah hadiah, seperti memberi makanan sehabis dimandikan, potong kuku, dan lain-lain. 6. Jangan menghukum fisik jika kucingmu nakal. 7. Hindari gangguan saat sedang melatihnya, seperti adanya kucing lain dalam satu ruangan.